Ибде одырҷаң режим суурылғаннаң пеер аймах пірігістернің ізіктері азыл парды. Олох туста полған ла хорғыстығ чуғынҷахтаң арачыланҷаң оңдайларға тудынча. Хакасиядағы наука істезіг институты ідӧк толдыразынаң тоғын сыхты. 2 ай чарым учёныйлар істезіглерні ибдең сығара апарғаннар, ӧткін матлама тоғынғаннар. Амды кабинеттерзер кӧзіп, ӧӧн киректерін анаң андар толдыр парчалар. Пӱӱнгі кӱнде ідӧк кӱстенчелер пу 6 айның, чарым чылның салтарларын идерге, я. Аннаңар мин сағынчам, пістің институттың тоғызы парча, паза ол позының пӧгіннерін пӧгерге кӱстенче. Паза чоохтирға кирек, пістің полған на мындағ бюджет организациязының чіли, я, хай пірее мындағ сурығлар турыбысчалар, я, че ол, мин сағынчам, прай чарадылҷаң сурығлар, я. Хакасиядағы істезіг институты иң сидік чылларда Илбек Ада чаа тузында азылған. Пылтыр тӧстелгеннің 75 чылын таныхтаан. Пӱӱл тізең Илбек Чиңістің 75 чылына чарыдып, улуғ чыылығ иртірерге иткен. Че коронавирус ол пӧгінні толдырар оңдай пирбеен. Конференцияа тимнелген наука статьялары алынҷа чыындыда сығарыл парарлар. Анаң пасха институттың ӧмезі хакас тілінең чарыдығлығ сӧстік ит салды. Ӧӧн тоғысты итче пістің институт хакас тілінең пастап ла андағ словарь, я, сӧстік, орыс тілінең тізе толковый словарь хакасского языка тіпчебіс, я, чарыдығлығ сӧстік пӱт парған, я, иділ парған. Нинҷе-нинҷе чыл иткен тоғыс андағ, улуғ тоғыс иділ парған. Анаң пастағы чарыдығы, ізенчебіс, пу чыл чарыхха сых парар. Чарыдығлығ сӧстікті сығарарға национальнай паза территориальнай политика министерствозы чоннар ынархазын тыытчаң кӧстегҷе 1 миллион азыра салковай кӧр салған. Ол республикадағы улуғлар чӧбінің чахиинаң иділген. Андағ чарадығ хакас чонының съездінде алылған. Аны толдырып, ХакНИИЯЛИ-ның тіл секторы пӱӱл 5 ай айғасты. Че хакас сӧстерні чарыдып пазар тоғыс 1990 чыллардох пасталған. Туста пастаан Ольга Петровна Анжиганова паза Ольга Васильевна Субракова. Ну, олар мында ӱр чыллар тоғын салғаннар. Мин 1987 чылда килгем. Анаң ол пастап ол айғасханнар олар хакас-орыс сӧстігінең. Мин ол тоғысха ідӧк кіріп, хайди даа кіріскем, тоғынғам анда, материаллар чыххам анда сӧстікке. Ну, анаң соонаң ол пу амғы пістің чарыдығлығ сӧстік, ол тимнес пасталған 92 чылдаң сығара. Істезіг институтынзар аймах чылларда тоғынарға килген учёныйлар пу кирекке постың улуғ хозымын иткеннер. Хайдағ даа сӧстікті алза, ол пір-ікі ле идібісчең ниме нимес. Аның позының кибір чозахтары. Пасха чоннар словарьларына тӧстенерге киліскен. Сӧстер оңнағларын, оларның тузазын чарыдар тоғыс оой ла полбаан, сидіксіністер тоғасхан. Орыс тіліне ідӧк тӧстенерге кирек полған. Ондағы пу понятиелер дее киліспинчелер, я, пір саринаң. Пасха саринаң пістің, хайди тирге, свойства, качество, категория, мындағ сӧстер пістің тың на, ну, пӱтпеен. Тілібіс пістің уғаа пай, че пу философский, логический категорияларға сӧстер тың на тилібееннер, терминология хоостыра сидік полған. Чарыдығлығ сӧстік ікі чардыхтығ полар. Аның пастағы томына 5000 сӧс киріл парған. Олар А буквадаң пасталып, П буква читіре пирілчелер. Полған на сӧстің оңнағларынаң танызарға хығырығҷыларға ла нимес, істезігҷілерге дее постарына уғаа чапсых полар. Мин пастағы букваны иткем, А букваны, паза кӧзідімнер ідӧк чығам позым хоос чайаачыдаң. И аларға глаголнаң кӧп туза сых парған хоза. Кӧзідімге алза, кӧк сӧстікте читі туза, минің чарытханым хоостыра 21 туза пол парған. Мындағ алтын сӧстең ідӧк хоза тузалары сых килген. Хакасиядағы істезіг институты тоғызын ӱр нимеске дее тохтатпинча, ол чонға кирек істезіглерін анаң андар узаратча. Тіл секторына чарыдығлығ сӧстіктің ікінҷі чардығына чапсынарға кирек. Пу тоғыс пір ле кӱнде иділбинче, нинҷе чыл апарылча. Іс алынча, анаң на тоғынғанбыс, піс аны табырах идіп тіпчебіс. Но піске аймах пасха тоғыстар пирілче, пу ла сӧстіктең нимес, анда пістің пістің плановый тоғыстар прай парча. И пасха-пасха организацияларнаң тоғынчабыс, идӧк анда тілбестіглер итчебіс, ол анаң андар узаратылча андағ тоғыс. Сағам чарыхха сығарылғалахха сӧстік уғаа халын кӧрінче, аны холға пір саңай ал полбассаң, че сынында ол ікі анҷа ніске пол парар. Аның тузазы тізең, орында чилігіліг чонға паалаҷаң чоох аарлығ полар.